Salam sehat. Ketemu lagi dengan kita di Obat Tradisional Bangka Channel. Channel yang merupakan video yang berisikan berbagi pengalaman dari orang-orang yang telah memiliki pengalaman. Kali ini kita akan berbagi pengalaman mengenai Aperhua Bilimbi. Bahasa Latin itu, bro. Dalam bahasa Indonesianya yaitu belimbing ulu, belimbing sayur yang memiliki zat aktif saponin, tanin, peroksida, dan sulfur. Juga memiliki kandungan vitamin A untuk mata. Ada dua mata yang sebenarnya, juga mata pencarian. Mata pencarian ya dijual buahnya seperti ini ya. Kemudian vitamin B serta vitamin C. Vitamin C ini kan rasanya masam. Kandungannya ini bisa menyembuhkan penyakit kopit serta flu, batuk, serta kandungan besi, fosfor, serta kalium. Musim hujan ini akan terasa dingin, banjir bulan Desember biasanya itu ya. Kalau kita kurang minum akan menimbulkan penyakit musiman seperti batuk, pilek, kerongkongan kering. Jangan lupa minum air putih, karena rasa dahaga itu tidak ada. Beda dengan musim panas. Kita minum dulu ini. Minum dulu air putih. Jangan lupa menyehatkan juga. Batuk, pilek, radang, kerongkongan akan kita obati dengan daun dan bunga dari daun belimbing wulu, serta bunganya. Bunga belum ada, nanti kita ambil untuk kita jadikan, kita manfaatkan itu menjadi obat. Karena ada daun dan bunga, ada dua juga cara pengolahannya. Daun nanti kita olah pertama kali, terus bunga. Simak terus, tonton terus, karena ada cara yang berbeda, karena yang bersifat tradisional. Mari kita olah menjadi obat. Let's go. Kita siapkan daunnya sebanyak 7 helai. Cara mengambilnya 1, 2, 3, 4, yang kelima ya. Kita cuci dulu sebanyak 7 lembar. Sebanyak 7 lembar, 5, 6, 7. Kemudian jahe seguran gini kita geprek saja ya. Kita geprek, hop, hop. Air 2 gelas. 2 gelas. Kita rebus airnya. Hop. Iya. Kita rebus airnya. Setelah cuci daun, kita tinggal masukin 7 helai. 7 helai. Setelah mendidih, baru kita taruh jahe tadi yang sudah digeprek. Tunggu hingga menjadi 1 gelas. Bila sudah mendidih dan dirasakan cukup untuk 1 gelas dari 2 gelas tadi, kita tinggal matikan kompornya ya. Kita tuangkan ke dalam gelas. Mana gelas mana ini? Wah, ini saja. Iya.
Uh. Panas bro, panas bro, panas. Uh. Panas bro, panas bro. Panas bro. Panas bro. Nah, biarkan jahenya meresap di sini. Tunggu setelah hangat baru kita minum. Semoga batuknya sembuh, pasti sembuh. Konsumsi rebusan ini 3 kali 1 hari setelah makan. Kita lanjut proses selanjutnya. Proses pengolahan kembang belimbing untuk kita jadikan obat. Siapkan 1 genggam. Nah, kurang lebih segini. Kemudian kita cuci dulu. Oke, cuci. Kemudian kita taruh di gelas. Kita siapkan gelas. Air 1 sendok. 1 sendok makan. Kemudian gula batu tadi saya beli di toko, cukup segini. Caranya dikukus. Saya sudah siapkan kukus. Oke, sudah mendidih airnya. Kita masukkan berasap. Kita tunggu hingga gula batu tadi mencair. Kalau daun tadi kan direbus, ini dikukus kembangnya. Simak terus. Nanti kita jelaskan dari orang yang telah memiliki pengalaman mengkukus ini ya. Setelah dirasakan cukup, gula batu tadi sudah mencair. Usahakan jangan terlalu lama. Kuncinya, intinya, kalau sudah mencair, segera matikan untuk kita konsumsi menjadi obat. Kita tunggu dingin dulu, sebab mengangkatnya itu agak susah ya. Oke, kita lanjut nanti penjelasannya kenapa direbus, kukus hanya dapat yang begini. Kita lanjut prosesnya. Nah, sekarang kita akan menjelaskan penjelasan dari orang-orang yang telah memiliki pengalaman terhadap proses pengolahan kembang belimbing ini dengan cara dikukus. Kenapa dikukus? Tidak direbus. Sebagian orang ada yang direbus kembangnya, kemudian ditaruh tambahan seperti yang tadi, gula batu dengan air 2 gelas menjadi 1 gelas. Kalau dengan cara direbus, ini efektif untuk orang-orang dewasa. Apabila untuk anak-anak, lebih efektif untuk pengolahannya dengan cara dikukus, karena hasilnya akan kental sedikit, sehingga seperti ini contohnya ya. Kita ambil. Nah, prosesnya kita tuangkan ya. Oke, dapat sesendok.
Gak cukup. Langsung kita minum. Rasanya seperti sirup marjan. Anak-anak pasti suka ini. Lakukan ini sebelum tidur, ingat. Semoga cepat sembuh dan pasti sembuh. Sebagai tambahan, apabila kembang belimbing tadi kita rebus, hasil yang didapatkannya lebih banyak. Dari 2 gelas menjadi 1 gelas dengan kandungan nutrisi vitaminnya larut di dalam air tersebut. Kalau dikukus, airnya cuma 1 sendok ditambah gula batu yang mencair sehingga akan merekatkan vitamin kandungan nutrisi tersebut. Rasanya seperti marjan, jangan lupa itu. Selamat mencoba, jangan lupa perbanyak minum air hangat di musim hujan serta untuk melegakan tenggorokan. Salam sehat.